деген масъалалар. Бугюн бизин дарсыбыз болажакъ сыйлы болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан сонг, дюньяда пайхаммардан сонг ва оьзге пайхаммарлардан сонг дюньяда лап да сыйлы адам Абубакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу. Бугюнгю дарсыбыз болажакъ асгьабаланы гьакъындан, хасокъда Абубакр асгьабаны сёйлежекбиз, иншааллагь. Биз гьали сизин булан бирче, къардашлар, барыбыз да тербенейик Мадинагъа. Мадина тюгюл, Макка шагьаргъа. Янгы ислам дин яйылма башлай турагъан, пайхаммаргъа Къурандан, Къуранына тюшюп, пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ берилген вакътилеге тербенейик Маккагъа, къардашлар. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламдан бир нече йыллагъа гиччи болгъан Абубакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу. Абубакр асгьаба радияллагьу ангьу жагьил заманында да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къурдашы болгъан. Маккада къурдашлар. Расулуллагь булан кёп олтура болгъан, ёлугъа болгъан, сёйлей болгъан, лакъырты къыйыша болгъан Пайхаммар булан саллаллагьу алейгьи вассаламны Абубакр асгьабаны радияллагьу ангьу. Абубакр асгьаба дюньягъа бир уллу пайхаммар гелме герек, ахырынчы пайхаммар гелме герек, дюньяны бу капирликден, ширкден къутгъарагъан адам гелме герек деген тюрлю-тюрлю хабарланы Абубакр асгьаба эшите болгъан. Эшите болгъан Навфалдан. Навфал Хадижаны къардашы, оьзю затны, Тавратны, Инжилни охугъан адам болгъан Навфал, китапны, Аллагь тюшюрген китапланы охугъан гиши, илмусу бар адам болгъан. Оьзю Маккада тувгъан, къурайышли, башгъа оьзюню халкъы бары да ханчлагъа къуллукъ эте буса да, Навфал ханчлагъа къуллукъ этмейген адам болгъан. Неге тюгюл эсе, Ибрагьим пайхаммарны динине табиъ болуп, Тавратны, Инжилни охуп, уьйренип, шону булан амал этип юрюйген, бир Аллагьгъа къуллукъ этеген адам болгъан имам, зат, Хадижаны узукъареси, къардашы Навфал. Баягъы Абубакр Навфалдан эшитген. Сонг да Маккагъа баягъы гьаж къылма геле халкъ, оьзлени билеген, бажарагъан кюйде гьаж къыла буса да, кёп халкъ геле, дюньяны къырыйындан ким буса да геле. Гелген бу гьар бир нужумлар булан, гьар бир мен билемен деген адамлар болгъан чы къачан да. Ахыр замандагъы пайхаммарны дюньягъа загьир болмакълыкъны заманы ювукъ гелип тура деген хабарлар Маккада юрюле болгъан, къардашлар. Гьали энни Абубакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу Гьизам ибну Гьарам деген гишини къырыйына гелип, къарабашы айтгъан: «Валлагь, Мугьаммад, Абдуллагьны етими Мугьаммад, мен пайхаммарман деп айтып чыкъгъан», — деген хабарны эшите бу сёйлейгени бир-бирине Абубакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу. Бу хабарны эшитгендокъ Абубакр Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам пайхаммарны таный. Бары да Макка агьлулар бир йимик сюе болгъан пайхаммарны. Пайхаммарлыкъ берилгенчеге саллаллагьу алайгьи васалламны бары да бир йимик сюе болгъан. Неге? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам яш заманындан башлап бек ажайып арив, асил къылыкълы, бек аманатгъа хыянат этмейген, оьзюгер не затны инанмагъа да ярайгъан, мал-матагьны сакъламагъа, бермеге де ярайгъан, бир де малынга хыянат этмейген, инамлы адам болгъан, гертичи адам болгъан, бир де ялгъан сёйлемеген яш заманындан башлап. О саялы Макканы агьлулары артдан сонгуна оьзюгер душман болгъанлары сама да, бары да пайхаммарны сюе болгъан. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Ажайып баракатлы яш экенин бары да биле болгъан, къардашлар. О саялы Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, Абдуллагьны етими, пайхаммар болду деген хабарны эшитген заманда Абубакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу чаба туруп алгъасап баргъан пайхаммарны къырыйына. Саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Мен эшитдим, сен пайхаммар болгъан деп айтып, тюз хабармы?» — деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бары да затны хабарлагъан, Аллагь оьзюгер пайхаммарлыкъ бергенни де, Къуран тюшгенни де, Жабрайыл гелгенни де, оьзю ахырынчы къыямат гюнге ахырынчы пайхаммарланы печати болгъан пайхаммар экенин Расулуллагь айтгъан. «Ана расулуллагьи линнаси ва лака», — деп айтгъан. «Мен Аллагьны пайхаммарыман», — деп айтгъан. «Аллагь мени бары да халкъгъа да йиберген ва сагъа да йиберген», — деп айтгъан пайхаммар этип. Шо заманда Абубакр асгьаба радияллагьу ангьу бир де шекленмей: «Сени далилинг бармы? Сен пайхаммар экенге муъжизат гёрсетип боламысан? Не аламат гёрсетип боласан мен инанмакъ учун?» — деп айтып, бир зат да, бир калима да сёйлемей, Абубакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу шо сагьатына пайхаммарны пайхаммарлыгъына иман да салып, Расулуллагьны гьакъ юрекден герти этип, шо ерде иман шагьадат гелтирип, бусурман болгъан. Бир де шексиз. Башгъалар пайхаммаргъа инанмакълыкъ учун шеклене болгъан. Бир муъжизат гёрсетип боламысан? Сен пайхаммар экенге не зат бар, токъташдырып болагъан, гелтиртип болагъан, бизге гёрсетип болагъан деп, айта болгъан. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, Расулуллагь пайхаммарман деп айтгъандан сонг, бир де шекленмей, шо сагьатына герти этген. Абубакарны аты Сыддыкъ деген атны Абубакаргъа кёкден Жабрайыл малайик гелип, Аллагьны буйругъу булан къойгъан Абубакаргъа Сыддыкъ деген атны. Кёкден гелген ат Абубакар асгьабагъа Сыддыкъ деген ат, къардашлар. Аллагь къойгъан Абубакаргъа Сыддыкъ. Сыддыкъ деген сёзню маънасы недир? Недир маънасы? Бек герти этеген, гертилейген, герти этеген адам деген маъна. Бек герти этеген. Неге къойду Аллагь огъар Сыддыкъ деп? Неге тюгюл эсе, Аллагьны элчисин герти этген саялы, бир де шекленмей. Аллагь къойгъан аты Сыддыкъ деп айтып. Абубакар асгьабаны эсгере китапларда, къардашларым, алда аты болгъан деп айта Абдул Каъба. Каъбаны къулу деген аты болгъан Абубакар асгьабаны деп эсгериле. Ва Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Каъбаны къулу деген зат бираз къыйышмай чы. Боламыса, Аллагьны къулу болмагъа герек дагъы. Каъбаны къулу, паланча ханчны къулу деген атланы Расулуллагь алышдыра болгъан. Шо саялыгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абубакар асгьабагъа Абдуллагь деген атны къойду деп айта. Атикъ деген аты болгъан деп де айта. Неге тюгюл эсе, Абдуллагь, Абубакар асгьабаны кёп инилери, къызардашлары, тувгъан яшлары оьлюп тура болгъан даим. Сонг Абубакар тувгъан заманда шо сав къалсын деп айтып, анасы Каъбагъа да алып барып, кёп дуалар да этип, шо бир оьлмей сав къалгъан яш экенге, гиччи башы булангъы бир мекенли бишип битмеген яш болгъан Абубакар асгьаба, сав къалып къалгъангъа, шогъар Атикъ, къутгъарылгъан, оьлмей сав къалгъан деген маънадагъы аты да болгъан деп де эсгере. Гьали бу Абубакр деген ат къайдан гелген, къардашлар? Бирлери эсгериле, о ат огъар гелди деп айта, ислам динден алда да болгъан деп айтагъанлар да бар. Неге? Неге тюгюл эсе, Абу Бакр деген зат, Абу — ата, Бакр — танг вакъти. Танг вакътини атасы деген ат. Нечик танг вакътини атасы? Шо танг чыгъып гелеген заманда, дюньягъа гюн чыгъып гелегенде танг вакъти, шо танг вакъти йимик Абубакар асгьабаны ичинде, къаркъарасында, санларында бары да асил къылыкълар бар эди. Бары да шо атасы тангны деген заманда бары да яхшы къылыкъланы жыйгъан адам деген маъна деп айта Абубакар асгьабаны атыны маънасы. Абубакар асгьаба оьзюнде асил къылыкъланы жыйгъан саялы, Абубакар асгьаба ислам динге танг булан, ислам динге гелген саялы, танг булан деп неге айтыла? Неге тюгюл эсе, Абубакар болгъан лап биринчи ислам динге гелген эр гиши. Лап биринчилей ислам динни къабул этген, гьакъылбалыкъгъа етишген эр гишилерден лап биринчи адам Абубакр, радияллагьу ангьу. О саялыгъа танглай, лап биринчилей барып ислам динни къабул этген саялы Абубакаргъа ат къоюлгъан Абубакр деп айтып. Сыддыкъ деген атны къойгъан огъар Аллагь жалла жалалугьу. Абубакар асгьабаны гьакъындан кёп аятлар бар, къардашларым, Къуранда тюшген. Абубакар асгьабаны себебинден, шону эсгере туруп тюшген Къуранда кёп аятлар бар, биз бугюн де охуп турагъан, къардашлар. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Бир аятында Аллагь айта: «Ва саюжаннабугьал аткъа аллази юъти малагьу ятазакка, ва ма ли агьадин индагьу мин ниъматин тужза илла ибтигъаа важгьи раббигьил аъла, ва ласавфа ярда». Аллагь жалла жалалугьу бу аятларда айта: «Ва саюжаннабугьал аткъа». О жагьаннамдан сакъланажакъ Аллагьдан къоркъгъанлар деп айта. Бу аят тюшген деп айта Абубакар асгьабаны гьакъындан. О жагьаннамдан къутулажакъ Абубакар асгьаб. Оьзю Аллагьдан къоркъгъан, оьзю оьзюню малын тазалыкъны сюе туруп, Аллагьны разилигин сюе туруп, оьзюню малын Аллагь учун харжлайгъан. Олар шу магъа адам яхшылыкъ этген эди, яхшылыкъгъа яхшылыкъ къаршы къайтарайым деп тюгюл дей о малын береген. Аллагьны разилигин сююп этип бере дей малын Абубакар асгьаба. Аллагьу Тааланы разилигинден къайры зат учун харжламай оьзюню малын дей. Аллагь сыфатлай. Къарагъыз, ким айта бу сёзлени? Аллагь айта, жалла жалалугьу, Абубакар асгьабаны гьакъында. «Ва ласавфа ярда». Сонг о рази де болажакъ деп айта. Сонг рази болажакъ нечик? Къыямат гюн Аллагьны алдына гелгенде, Аллагь оьзюгер береген ниъматланы, даражаланы, женнетлени гёрген заманда о рази къалажакъ Аллагьдан деп айта. Бир гюн Абубакар асгьабагъа сора деп айтып, Аллагьу Таала йиберген Жабрайыл малайикни пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Жабрайыл малайик айтгъан: «Я Расулаллагь, Мени Аллагьу Таала йиберген деп айтгъан. Сен Абубакар асгьабанга сорарсан деп айтып. Абубакар Аллагьдан разиму экен? Абубакар, шону сора деп айтып йиберген Аллагь деп айтгъан. Абубакар Аллагьдан разиму экен деп сорамагъа Аллагь йиберген деп айтгъан мени. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам чакъырып Абубакарны айтгъан: «Шулай йиберген Аллагь Жабрайыл малайикни сагъа сорамагъа, сен разиму экен Аллагьдан?» деп айтып. Неге? Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу Аллагь учун, пайхаммар учун, Аллагьны дини учун ончакъы бай адам эди Маккада. Тогъуздан да къолай тюкени де булангъы, ичи тыгъылып толгъан къумачы да булангъы, яхшы савдюгери де юрюлеген, яхшы Макканы ичинде байлардан бириси эди Абубакар радияллагьу ангьу. Болса болсун, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу бир малын да къоймай, Табукну къазаватына чыгъагъан гюн бар да бар, ёкъ малын барын да гелтирип алдына салды деп айта. Расулуллагьны алдына салды деп айта, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары малны гелтирип алдына тёбе этип салагъан заманда сорай болгъан: «Сен не къойдунг ожагъынга, агьлюнге не къойдунг?» — деп сорай болгъан. Умар асгьаба эсине гелген: «Шу гюн чю озарман мен Абубакарны. Гьар ерде Абубакар биринчи болуп токътай, амма бугюн мен озарман», — деп айтып эсине гелдим дей. Мен эсиме гелди дей, Умар асгьаба айта. Ал келип пайхаммарны алдына саллаллагьу алайгьи васалламны малымны къап яртысын гелтирип салдым деп айта. Къап яртысын гелтирип Расулуллагьны алдына салдым дей. Бугюн сама озарман Абубакарны деп айта. Пайхаммар сорады дей магъа, Умар асгьаба айта: «Не къойдунг, Умар, агьлюнге, яшларынга бир зат сама къойдунгму?» — деп сорады дей. Мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, яртысын гелтиргенмен, яртысын къойгъанман», — деп айтдым дей. Аллагь къабул этсин, къалгъанына баракат салсын деп дуа да этген пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Сонг бираздан гелди дей Абубакар радияллагьу ангьу. Бар да бар, ёкъ малын да жыйып гелген экен Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу, барын да гелтирип пайхаммарына салды дей. Абубакар асгьабагъа Расулуллагь сорады дей: «Я Абубакар, не къойдунг ожагъынга, агьлюнге, яшларынга не къойдунг?» Абубакар айтды дей радияллагьу ангьу: «Мен ожагъыма, агьлюме Аллагьны да, элчисин де къойдум». Ашайгъан тарелкасын, тиш къашыгъын, бир затын да къоймай, тап-таза этип, оьзюн, ожагъын бир затын да къоймай, барын да сатып болар чакъы, бир оьзюню бир багьасы бар чакъы затны барын да жыйып, алып гелип Расулуллагьны алдына салгъанда, айтгъан: «Мен алмагъа, ожагъыма, агьлюме Аллагьны да, пайхаммарны да къойдум. Тамам бизге шу», — деп. О саялгъа йиберген Аллагь жалла жалалугьу Жабрайыл малайикни сорамагъа Абубакаргъа: «Абубакар менден разиму экен, тюгюлмю экен, сора шогъар, я Расулаллагь», — деп. Абубакар айтды дей радияллагьу ангьу: «Я Расулаллагь, негер мен рази болмайым дагъы Есим Аллагьдан? Бек разимен Аллагьгъа», — деп айтды дей Абубакар радияллагьу ангьу. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу оьзю бусурман болуп, ханчланы да ташлап, бир заманда да о ханчланы алдында да къуллукъ этмей тургъан, ханчлагъа да юрютмеген, бир заманда да Абубакар асгьаба адам арада абурсуз болагъан, эсгик болагъан хасият, амалы да бир заманда да болмагъан. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу халкъ бек сюеген адам болгъан оьзю де. Неге сюе болгъан халкъ Абубакар асгьабаны радияллагьу ангьу? Неге тюгюл эсе, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу бир якъдан бай адам да болгъан, бир якъдан бек чомарт адам болгъан. Бай, чомарт болса, бары да халкъ ону сюе. Къызгъанчы болса, сюймей. Чомарт болса, сюе. Абубакар асгьаба бай да болгъан, чомарт да болгъан. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу Къурайшланы тухум-тайпасы къайсы тухум, къайдан гелген, нечик гелген, тамурлары ким болгъан, нечик адамлар болгъан. Гьали бу сени атанг ким болгъан, оланы аталары ким болгъан, оланы аталары ким болгъан, оланы аталары ким болгъан деп, гьар кимни наслусу болмаймы гелген бутагъы? Бирев барып Абубакар асгьабагъа сораса, мени аталарым аталары кимлер болгъан деп айтса, лап уллу аталарына ерли, нечесе атасына ерли санап берип бажарагъан адам болгъан. Бары да Макка агьлуланы тухум-тайпасын билеген адам болгъан Абубакар радияллагьу ангьу. Абубакарны йимик Акъил ибн Аби Талиб, Али асгьабаны уллу агъасы Акъил болгъан. О да биле болгъан Къурайшланы тухум-тайпасы, къайсы тайпа къайдан гелгени, нечик адамлар болгъаны, яхшы болгъанмы, яман болгъанмы, о да биле болгъан. Адамлар Акъилни бираз сюймей болгъан. Абубакарны бек сюе болгъан. Неге десе, Акъилни хасияты болгъан, тухум-тайпасында бир осал хасиятлы адам болгъан буса, яман адам болгъан буса, сени чи уллу атанг шулай тарыкъсыз, бек намарт адам эди деп айтып, ону да айтып бере болгъан бетине. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу яхшысын эсгерип, яманын эсгермей къоягъан хасияты болгъан. О саялы тухум-тайпасы нечик экенин ахтармагъа сюйгенде адамлар Абубакарны кёп сюе болгъан. Неге? Айыпларын айтмай болгъан. Олар сени уллу атанг чы бек тарыкъсыз адам эди деп айтмай болгъан. Нечакъы булай макътар йимик адам тюгюл буса да. Абубакар радияллагьу ангьу оьзю Маккада ислам динни къабул этгенден сонг кёп къыйынлыкълар гёрген, къардашлар. Кёп къыйынлыкъланы гётерген. Неге тюгюл эсе, Макканы агьлулары бары да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа иман салгъан адамлагъа къаршысына бек белсенген болгъан. Сиз барыгъыз да эшитгенсиз, билесиз, тюе болгъан, тёбелей болгъан, не зарал этме бола буса, зарал эте болгъан, олар булан сатывлар, алывлар этмей, гьар бир этеген ишин олар булан иш тутмай, шолай бек зулму болгъан бусурманлагъа, къардашлар. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам саялы да тюйюлген, оьзю де нече керенлерде тюйюлген, ислам динге чакъырагъан саялы халкъны. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Каабаны къырыйында намаз къыла турагъан заманда Абу Жагьал гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны боюна бир опурагъын салып, тартып, къысып, букъма башлагъан Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам. Каабаны къырыйында Расулуллагь намаз эте турагъан заманда Пайхаммарны букъмагъа башлагъан. Баягъы бусурманлар бар, гёре, бугъа тура Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи васаллам. Амма бусурманлар заип, осал, бирлери тюнегюн къул болгъан, къулдан бусурман динни къабул этген, барып йиберип, Макканы уллу бийлерини, бийлери де жыйылгъан, оланы лап бийлеринден бириси айтылынгъан адам, абурлу адам Абу Жагьал барып бугъа тура. Ону барып токътатмагъа гючю чатмай, токътатмагъа ёкъ гючю, гьалы. Барысына бавру ярылып, не этегенин де билмей турагъан заманда Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу гёрюп йиберип: «أتقتلون رجلا», сиз адамны оьлтюремисиз, оьзю Аллагь деп айтагъан саялы, Аллагьгъа къуллукъ этеген саялы адамны оьлтюремисиз деп айтып, теберип йиберип Абу Жагьалны да чыгъарып алып йиберип, Пайхаммарны бугъа турагъан затын да тайдыртып, шолай бирлерин тюртюп, бирлерин теберип, яйып йиберген Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. О заманда ондагъы къурайшланы бийлери де бары да бирче жыйылып башлагъан Абубакарны тёбелемеге. Абубакар асгьабаны бек тёбелеп къойгъан. Аягъына гийген аякъ гийимин чечип, мушриклени бирлери олтуруп Абубакар асгьабаны шу бетине уруп, шу бетин адам бурнун, гёзюн, къашын, башын бир-биринден айырып болмас йимик, танып болмас йимик, шо гьалда алып аякъ гийими булан йыгъып Абубакарны тутуп нече адам шолай къашын чыгъаргъан Абубакар асгьабаны бетин. Абубакар асгьаба эсин тас этген. Абубакарны уьюне алып баргъан дос-къардашлары гётерип айтгъан: «Эгер де бизин къардашыбыз о Абубакар оьлсе, биз шону этген адамдан тёлев алмай къоймасбыз», — деп айтгъан. «Бир оьлсюн гьали шу», — деп айтгъан. «Нагагь шу сав къалмай оьлюп къалса, шону тюйген адамдан биз къан тёгежекбиз, къоймажакъбыз», — деп айтгъан. Абубакр радияллагьу ангьу шо гьалында заманда анасы эретуруп къырыйында йылап, бетин-башын сыйпап, токътап турагъан аралыкъда Абубакар радияллагьу гёзлерин ачды деп айта. Гёзлерин ачгъандокъ сорады дей: «Мугьаммадгъа не болду гьали? Не болду пайхаммар Мугьаммадгъа?» — деп. Пайхаммар деп айтма, «Мугьаммадгъа не болду?» — деп айтгъан. Анасы къайнашып йиберген: «Я балам Абубакр, сен Мугьаммадны ахтарасан, сени гьалынга къара, сагъа болгъангъа къара, сагъа этгенге къара», — деп айтгъан. Айтгъан: «Я анам, мен яллыкъ тапмажакъман, Мугьаммадгъа не болду экен шонда? Шогъар не болгъанын бил гьали, билмесенг ярамай, анам, мен яллыкъ табып болмайман», — деп айтгъан. Анасына айтгъан, Умар асгьабаны къызардашы болгъан, оьзю Умар асгьаба да билмеген кюйде ислам динни къабул этген бусурман къызардашы. Барып шо Умар асгьабаны къызардашы, аты Умму Жамил болгъан бугъай, шогъар барып сора деп айтгъан. «Абубакар сагъа сорай, Мугьаммадгъа не болду деп айтып», — деген. Гьа, олай деп де айтмагъан, «Умму Жамилни мени къырыйыма чакъыр», — деген. Анасы барып ону чакъыргъан. Чакъыргъанда гелмеймен деп тургъан, бу гелген. Гелген заманда анасы сорама сюйген огъар пайхаммарны гьакъындан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, о жавап бермеген огъар. Неге? Анасы баягъы ислам динни къабул этип битмеген, пайхаммарны гьакъындан яйып къоярмы экен хабарын деп къоркъуп, сакълыкъ этип, анасына бир зат да хабарламай, мен оьзюм гелемен деп оьзю гелген. Гелген заманда къараса, Абубакарны тёбелеген, каш этген, бетин тюйген, тарланып йылагъан. Абубакар бугъар сорагъан: «Нечикдир Расулуллагь?» — деп айтгъан. «Мунда ананг бар», — деп айтгъан. Къайырмас: «Ай, нечикдир Расулуллагь?» — деп айтгъан. «Валлагь, алгьамдулиллагь, сав-саламат, огъар болгъан зат ёкъ, къутулду», — деп айтгъан. «Мени шогъар алып барыгъыз», — деп айтгъан. Анасы айтгъан: «Балам, сен тёшекден туруп боламысан, юрюп айланып боламысан?» «Ёкъ, анам, — деп айтгъан, — мен Расулуллагьны уьстюне алып барыгъыз мени», — деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньяда лап да уллу гьашыкъ адам ким деп айтсанг, биринчи ерде Абубакр радияллагьу ангьу. Абубакр асгьаба радияллагьу ангьу шо гьалында оьзю пайхаммарны гёрмей туруп ял болмайгъан саялы юреги пайхаммарны уьстюне гирип барды деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь гёрген заманда йылагъан, тарлагъан, тарлангъан Расулуллагь Абубакаргъа болгъан гьалны гёргенде. Абубакар айтгъан: «Я Расулаллагь, шу эшекни артында анам бар мени узата туруп гелип», — деп айтгъан. «Я Расулаллагь, нече де сюер эдим анам ислам динге тюзленип, бусурман болгъанны сюер эдим, я Расулаллагь. Анама бир дуа эт гьари, я Расулаллагь», — деп айтгъан. «Анам бусурман болсун деп айтып бир дуа эт, я Расулаллагь, анама», — деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шо ерде юрек дуа этген: «Я Аллагьым, Абубакар асгьабаны анасын ислам динге юрегин тюзле гьари», — деп айтып. Шо заманда Абубакар чакъыргъан анасын ичине. Чакъыргъан заманда Расулуллагь огъар ислам динни гьакъындан айтгъан. Шо ерде анасыны юреги йымышап, шо сагьат шо ерде ислам динни къабул этген. Маккада гюнден-гюн агьваллар баргъан сайын къыйынлы болуп, къыйынлы болуп турагъан саялы, Абубакар ойлашгъан: «Мен гьали энни бир тайпа бусурманлар гёчген болгъан Эфиопиягъа, Гьабашатгъа. Эфиопияны пачасы бек адилли пача деп айтып, о заманда о христиан динде болгъан, эрмели. Амма бек адилли пача деп айтып, онда баргъан болгъан бусурманлар. Ахырда о Нажаши пача да ислам динни къабул этген бусурман асгьабалардан себебинден, олар ону динге чакъырып, ислам динни аривлюгюн гёрюп, пайхаммар герти пайхаммар экенни, Иса пайхаммар айтгъан затны Мугьаммад да айтагъанын билип, токъташып юреги, оьзю де динни къабул этген, бары тюбюндеги кешишлер де бары да динни къабул этген, къардашлар. Гьали энни Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу юрегине тюшген: «Мен де гьижра этейим, Гьабашатгъа гёчейим», — деп айтып. Чыгъып бара турагъан заманда Ибну Дигъиннат деген адам ёлугъа бугъар ёлда. Абубакар чыгъып бара Маккадан. Айта: «Къайда барасан, я Абубакр?» — деп айта. «Валлагь, Макканы агьлулары яллыкъда къоймай, бу зулмуну уьстюне зулму. Шо саялы гьижрат этме сюемен, гёчме сюемен Гьабашатгъа», — деп айта. О заманда Ибну Дигъиннат деген адам айта бугъар: «Я Абубакр, сени йимик адамгъа Маккадан чыгъып гетме тийишли болмас, гьей Абубакр», — деп айтгъан. «Сен, — деп айтгъан, — ёкълагъа кёмек этеген, пакъырлагъа гьар бир къол узатагъан, гьар гишини мурадын битдиреген, дос-къардашлыкъны юрютеген сени йимик адам Маккадан чыкъмагъа тийишли тюгюл, гьей Абубакр», — деп айтгъан. «Юрю гьали, къайт Маккагъа», — деп айтгъан. «Мени сакълавумну тюбюне аламан сени», — деп айтгъан. О бусурман тюгюл, о Ибну Дигъиннат. Бусурман тюгюл. Уллу тухуму булан абурлу Маккадагъы бир бий адам айта Абубакар асгьабагъа: «Мен сени мени сакълавумну тюбюне аламан», — деп. Арапланы олай хасияты болгъан, къардашлар. Эгер де Маккадагъы бийлер бириси чыгъып йиберип халкъгъа айтса: «Шу адам мени адамым, шугъар зарал этген адамдан мен давчу болажакъман», — десе, шо Маккадагъы халкъ бары шону къоя болгъан. Оьзю ислам дин гелгинчеге де шо адатлар болгъан Маккада. Бирев айтса: «Мен, мени адамым, мени сакълавумну тюбюнде, шугъар тийген адамгъа мени булан болажакъ даву», — деп айтса, шону бары да къоя болгъан. Шо кепде Ибну Дигъиннат, Абубакар сыйлы адам, абурлу адам, яхшы адам, кёп яхшылыгъын гёрген халкъ, гиччиден берли алдында оьсген Абубакр радияллагьу ангьу Маккадан чыгъып гете турагъанын гёргенде, юреги пашман болуп: «Шулай адам гетме яраймы Маккадан?» — деп айтып, Каъбаны къырыйына да баргъан, Каъбаны эки янына таваф да этип, Макканы къурайшларына уллу тавуш этип чакъырып къычыргъан Ибну Дигъиннат. Айтгъан: «Абубакарны мен оьзюмню сакълавумну тюбюме аламан», — деп айтгъан. Абу Бакар асгьабагъа зарал этген адам мени булан иш гёрежек деп айтгъан, бизин тухумубуз булан иш гёрежек деп айтгъан. О заманда Макканы къурайшлары да, энни булай абурлу адам айтгъандан сонг айтгъан: «Биз сен шону сакълавунгну алмакълыгъынгны биз къабул этдик», — деп айтгъан. «Яхшы, ал. Къойдукъ, тиймесбиз шогъар», — деп айтгъан. Гете гюнлер, къардашлар. Макканы къурайшлары айта о сакълавуну тюбюне алгъан Ибну Дигъиннатгъа: «Биз сени сакълавунга разибиз. Тек амма Абу Бакар асгьаба ислам динге ачыкъдан халкъны чакъырмасын, шарт. Халкъны ачыкъдан динге де чакъырмасын, халкъ гёреген ерде намаз да этмесин, намаз этме сюе буса, дин юрютме сюе буса, оьзюню уьюнден чыкъмагъан кюйде этсин этеген затын. Халкъны алдына чыгъып, халкъны булгъамасын. Бизин аталарыбыз къуллукъ этген ханчлагъа къуллукъ этмекни дининден бизин халкъны чыгъармасын Абу Бакар Каабаны къырыйына гелип, оьзю къылагъан намазларын къылмакъ булан», — деп айтгъан. Ибну Дигъиннат айтгъан Абу Бакаргъа, Абу Бакар асгьаба: «Ярай буса, этеген затынг барын уьюнгде эт», — деп айтгъан. Абу Бакар айтгъан: «Яхшы, разимен», — деп айтгъан. Абу Бакар радияллагьу ангьу оьзюню уьюню абзарында, бош еринде ишлеген гиччирек межит. Биринчилей ислам динде авул межитни къургъан адам Абу Бакр радияллагьу ангьу. Биринчи авул межит къурулгъан Абу Бакарны ожагъында, абзарында. Абу Бакар асгьаба радияллагьу ангьу межитде ишлеп, абзарында, шо межитни ичине гирип ибадат эте болгъан. Намаздан вакътиси гелген заманда ичинде намаз къыла болгъан. Намаз къылагъан тавушну, баягъы Къуран охуй межитни ичинде, эртенги намаз, маркача, ясси намазда Къуран охуй, баягъы Къуран охуйгъан тавуш, сюйсенг де, сюймесенг де, алда тар гиччи юкъа чирлер орамгъа эшитиле. Орамдан оьтюп барагъан къатынгишилер, яшлар токътап, Абу Бакар асгьабаны уьюню къырыйына тынглай. «Агь», — деп эсине геле къурайшлар, «биз бу кепде къойсакъ, Абу Бакар бизин халкъыбызны къайтарып фитнеге тартажакъ, динибизден чыгъаражакъ». Айтгъан Ибну Дигъиннатны чакъырып: «Абу Бакаргъа айт, — деп айтгъан, — этмесин шо затны», — деп айтгъан. «Тавушун да чыгъармасын, къычырып Къуран да охумасын оьзюню уьюнде де», — деп айтгъан. «Ёкъ буса, сен ону, сен айтгъан эдинг чи огъар ачыкъдан чыгъармажакъгъа. Шолай буса, биз сен алгъан сакълавунга биз къаршы чыгъажакъбыз», — деп айтгъан. «Биз ону оьлтюрежекбиз. Сен нечакъы сакълавгъа алгъан бусанг да, шо биз айтагъан затны шо Абу Бакар асгьаба этмесе, биз шону къоймажакъбыз», — деп айтгъан. О заманда Ибну Дигъиннат барып йиберип Абу Бакар асгьабагъа айта: «Къурайшлар шулай деп айта, — деп айтгъан. — Сен не де мени сакълавумну тюбюнден чыкъ, не де шу затларынгны къой», — деп айтгъан. «Къоймаймысан, чыкъ», — деп айтгъан. «Сен шу затларынгны да эте туруп, мен сени къурайшланы барысын да халкъдан сакълап болмайман», — деп айтгъан. О заманда Абу Бакар асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу: «Мен чыкъдым сени сакълавунгну тюбюнден, Аллагьны сакълаву магъа таманлыкъ эте», — деп айтгъан. «Чыкъдым», — деп айтгъан. «Сен мен саялы бирев булан да ябушма, давлашма, мен чыкъдым», — деп айтгъан. «Сени сакълавунгну тюбюнден Аллагьны сакълаву магъа таманлыкъ эте», — деп айтгъан. Шолай, къардашлар, арадан гете гюнлер. Абу Бакар асгьаба, радияллагьу ангьу, Мадинагъа гёчдю бир тайпа халкъ, бусурманлар. Расулуллагь Маккада къалып тура эди. Дагъы да асгьабаланы бир нечелери къалып тура эди Маккада. Амма бир уллу табун бусурман гёчдю Мадинагъа, къардашлар. Гьали Абу Бакар, радияллагьу ангьу, ойлаша: «Мен де Мадинагъа гёчейим», — деп айтып. Уьстюне гирип гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Я Абу Бакар, нетме турасан, гёчме сама сюймеймисен Мадинагъа?» — деген. «Сюемен», — деп айтгъан. «Алгъасамай тур, токъта бираз», — деп айтгъан бугъар. Абу Бакар бек итти гьакъыллы адам болгъан. Расулуллагь «токъта» деген заманда Абу Бакар асгьаба айтгъан: «Я Расулаллагь, мен сагъа ёлдаш болгъанны сама сюймеймисен, сен гьижра этеген заманда?» — деп айтгъан. «Сюемен», — деп айтгъан. О заманда Абу Бакар асгьаба англап, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюгер ёлдаш болгъанны сюе Абу Бакар, радияллагьу ангьу, билген заманда, эки тюеси болгъан, жагьил эркек тюелер, эки тюе. Абу Бакар асгьаба, радияллагьу ангьу, башлагъан о тюелени ашатмагъа, яхшы кепде арт гёрмеге тутгъан йимик, яхшы тойдуруп, семиртип ашатма башлагъан. Нагагь гьижра этмеге тюшюп къалса, ёлну гётерип болагъан, гьап-гьазир яхшы тюелер болсун, ёлну гётерип болагъан деп айтып, эки тюени онгарма башлады дей Абу Бакар асгьаба, радияллагьу ангьу. Арадан заман гетген заманда бир гюн тюш вакътиде, гюн къызгъан вакътиде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бетине бир алдына чалмасын да салгъан гьалда алгъасап геле тура болгъан Абубакар асгьабаны уьюне. Уьюндегилер гёргенде Пайхаммар геле турагъанны саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан Абубакар асгьабагъа: «Расулуллагь геле тура», — деп айтып. Абубакар асгьаба айтгъан: «Бу Расулуллагь бизге уьйге гелеген вакътиси тюгюл, булай вакътиде Расулуллагь бир заманда да гелмеген. Бир иш болмаса, Расулуллагь булай вакътиде гелмежек эди. Не болгъан экен?» — деп, бек талчыгъып турагъан заманда Расулуллагь гирип гелген. Гирген заманда айтгъан: «Я Абубакар, ожакъдагъы къатынланы уьйден чыгъар», — деп айтгъан. Ожакъда Абубакар асгьабаны къатыны Расулуллагьны къызы Айшат. Айтгъан: «Я Расулуллагь, булар сени агьлюнг, яшынг, булардан биз яшыргъан затыбыз ёкъ», — деп айтгъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Я Абубакар, магъа Аллагьдан изну, ихтияр гелди Мадинагъа гьижра этмеге. Мадинагъа гёчмеге, гьижра этмеге Аллагьдан магъа ихтияр гелди», — деп айтгъан. Абубакар сорады деп айта алгъасап: «Ас-сухбата, я Расулаллагь, мен сагъа ёлдаш болгъанны сюемисен, я Расулаллагь?» — дегенде, «Сюемен», — деп айтгъан. Айша радияллагьу ангьа, Расулуллагьны агьлюсю, хабарлай: «Мен оьмюрюмде бир заманда да гёрмеген эдим», — деп айтгъан. Эргишилени сююнмакъдан йылай туруп бир де гёрмеген эдим оьмюрюмде, атамны гёрмей туруп, деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню булан бирче сапарында, бирче ёлдаш болуп, гьижра этмекни Абубакар асгьабагъа Расулуллагь билдирген заманда, сююнмакълыкъдан атам мени гючлю кюйде йылады, деп айтгъан. Эргишини сююнмакъдан йылайгъанын бир де гёрмеген эдим шо гюн болмай туруп, деп айтды Айшат радияллагьу ангьа. Расулуллагь чыкъгъан кюйню билесиз дагъы, къардашлар. Бары да къурайшлар ойлашып: «Биз муну оьлтюрмей, муну Мадинагъа гетмеге къойсакъ, Мадинада халкъны кёп этежек, бизге къаршы уллу асгер де жыйып, бизин тозажакъ, биз муну гьали оьлтюрюп къоймасакъ ярамай», — деп айтып, бары да къурайшлардан 12 тухум, 12 тухумдан гьариси гёрсетген бирер адам, жагьил, къатты гючю булан адамлар, жагьил уланлар, бары да бирче уруп оьлтюрежекге Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васалламны, бирче уруп оьлтюрсе, баягъы Пайхаммарны тухум-тайпасы 12 уллу тухумдан ябушуп да болмажакъ, шо дав болмай, шондан битип къалажакъ деп ойлашгъан. Иблис берген булагъа бу гьакъылны, инсан суратда гелип, иблис, къурайшланы жыйынына иблис берген гьакъыл. Шулай этсегиз, дав этип болмажакъ Расулуллагьны тухум-тайпасы деп. Гьали Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю ятгъан ерге Али асгьабаны да ятдырып, Аллагьу Таала Къурандан тюшюрген Ясиндеги суратны да охуй туруп, барып олар бары да юхлагъан, эшик алдындагъы 12 адам барысы да юхлагъан, жабардан алып, къайрын да башларына тёгюп, оланы мысгъыллап барысын да, Расулуллагь чыгъып гете Абубакар асгьаба булан бирче анакъгъа багъып. Неге анакъгъа багъып баргъан, къардашлар? Неге тюгюл эсе, тувра Мадинагъа багъып барагъан ёлгъа тюшсе, гьар заман бары да халкъ юрюйген ёлгъа тюшсе, шо сагьатына таба зарал этмеге бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьижра этеген заманда, къардашлар, яшыртгъын чыкъгъан Маккадан. Умар асгьаба ондан алда гьижра этген Пайхаммардан саллаллагьу алайгьи васаллам. Бираз тез гёчген Умар асгьаба Мадинагъа. Умар асгьаба радияллагьу ангьу Каъбаны эки янындан да айланып, къычырды деп айта тавафдан сонг: «Эй, къурайшлар, эй, мушриклер, халкъ», — деп айтгъан. «Муна мен Мадинагъа гьижра эте тураман. Мени токътатма сюеген адам бар буса, етимлери де, яшлары да етим болуп, къатынлары да тул болуп, оьзлери де оьлме сюегенлер бар буса, мен Маккадан, шагьардан чыкъгъан ерде, гьалал ерде болажакъман, къарап тураман сизге. Мени токътатма сюеген гиши бар буса, гелсин», — деп айтгъан. Умар асгьаба ачыкъдан чыкъгъан. Игит къочакъ кимик. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламдан да игит болгъанмы да гьали Умар асгьаба? Болмагъан. Расулуллагьдан игит адам дюньяда бир заманда да болмагъан. Али асгьаба радияллагьу ангьу айта: «إذا اشتد البأس», давлар, къазаватлар гючленген заманда, шончакъы къатты биз деп, дав этип болабыз, эркекбиз деп турагъан адамлар бизин Расулуллагьны аркъасына, артындан токътайгъан, токътап таба эдик дей, оьзюбюз оьзюбюзню. Расулуллагь барыбыздан да алгъа чыгъып, биз ону артындан табулуп къала эдик дей, къазават дегенде. Онча къочакъбыз деп турагъан, биз де Пайхаммарны артында болуп къала эдик дей. Бизден де къочакъ эди Расулуллагь деп айта, саллаллагьу алайгьи васаллам. Расулуллагь негер яшыртгъын чыкъгъан Маккадан? Негер тюгюл эсе, Расулуллагь этген иш умметге ёл. Бары да пайхаммар этген затны сюннет умметге этмеге. Расулуллагь ачыкъдан Умар асгьаба йимик чыкъгъан буса, бары да халкъ чыгъагъан заманда шолай ачыкъдан чыкъмагъа борч болажакъ эди. Англадыгъызмы? Расулуллагь яшыртгъын чыкъгъан умметине рагьму этип. Негер? О этген зат умметге шариат, умметге сюннет, умметге ёл. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам яшыртгъын Маккадан чыгъып гётерилген анакъгъа. Анакъгъа минеген ёл, къардашлар, гьажгъа баргъанлар гёргендир, мингенлер де бардыр. Гёргенсиз, нечик итти ташлы тавдур о. Баягъы сандалилер де йыртылып, тав итти ташлардан, яман итти ташлар тавдан, о заман сокъмакълар бар гьали, сокъмакъдан чаба адамлар, канзилерден чабып мине, чабып тюше. О заман сокъмакъ ёкъ, бир зат ёкъ, итти ташлардан минме герек тавну башына. Тавну башында анакъ болгъан, шо анакъгъа Пайхаммар да, Абубакар асгьаба да гётерилип барагъан заманда Расулуллагьны аякълары тазадан да ярадан толду деп айта Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Ахырынчы гезиклерде Расулуллагьны аркъама булай салгъанда йимик, шолай бирче гьарангъа чыкъдыкъ деп айта. Аякълары къангъа батгъан эди, яралана туруп, итти ташлагъа баса туруп. Анакъны алдына гелген заманда, къардашлар, Абубакар асгьаба токътатып, Пайхаммаргъа айтгъан: «Я Расулаллагь, токъта гьали», — деп айтгъан. «Мен гирейим башлап анакъгъа, сен гирмей, токъта шунда», — деп айтгъан. «Негер, я Абубакар?» — деген. «Я Расулаллагь, анакъланы ичинде, анакъны ичинде тюрлю-тюрлю акъарапланы, агъулу йыланланы уйлары болагъан кюй бола. Шонда акъараплар, йыланлар бар буса, сени къавуп къоймасын, я Расулаллагь. Сагъа бир зарал болса, Аллагьны элчисине зарал болагъан болажакъ. Мен Абу Къухафатны уланы Абубакарман. Мен оьлген учун бир зат да болмай, я Расулаллагь. Сагъа зарал болмагъа ярамай. Мен башлап гирейим, я Расулаллагь», — деп, Пайхаммарны сюймекликни гючлюлюгюнден Абубакар токътата Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, биринчилей гирип, оьзюню бир опурагъын да йыртып, тешиклер болгъан онда. Акъараплар, йыланланы тешиклери болгъан. Йыртып бир опуракълыгъын да, шону тешиклерине тыкъгъан опуракълыгъын деп айта. Сонг гирген заманда бир гиччи тешик болгъан, бир йылан, акъарап юрюйгенде йимик, шо тешикге аягъын тиреп къойгъан, таманын деп айта. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Пайхаммар Расулуллагь ончакъы бийик тавгъа гётерилип барагъан, 3 километр сама бардыр ону бийиги, ёкъму, къардашлар? Бек бийик тав. Расулуллагь къавшалгъан, Абубакар асгьаба олтургъан, тизлерине, Абубакар асгьабаны тизлерине башын да салып, Расулуллагь къалгъыгъан шо ерде. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абубакарны юреги кёклерде болгъандыр, оьзюню этегине Расулуллагь башын салып юхлайгъан заман. Бир вакъти, къардашлар, Абубакар асгьабаны аягъын бир зат теберме башлагъан. Абубакар асгьаба къараса, къап-къара агъулу йылан тебере Абубакар асгьабаны аягъын. Гирме сююп анакъгъа. Абубакар тебере о йыланны, йылан тебере Абубакар асгьабаны аягъын. Абубакар къоймайман деп тиреп токътагъан, йылан тебере аягъын. Бир вакъти йылан къапды деп айта Абубакар асгьабаны аягъындан. Радияллагьу ангьу. Ай, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу нечакъы бек авуртду буса да, зигер де этмей, Расулуллагь тизине аягъын да, башын да салып юхлай тура. Расулуллагьны уятаманмы деп айтып, бир зигер де этмей, тавуш да этмей, пысып токътагъан, чыдап авуртмакълыгъына Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Болса болсун, Абубакар асгьабаны гёзюнден гёзьяш чыгъып, Расулуллагьны бетине тамды деп айта. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Тамчы тамгъан заманда Расулуллагь айтды дей: «Я Абубакар, не болгъан?» — деп айтды дей. Абубакар асгьаба айтды дей: «Я Расулаллагь, анакъны ичине гирме сюеген бир йылан бар эди. Гирме къоймай сакълагъан эдим. Мени аягъымдан къапды, я Расулаллагь», — деп айтгъан. Расулуллагь айтгъан Абубакар асгьабагъа радияллагьу ангьу: «Къой, гирме къой, я Абубакар», — деп айтгъан. «Гирсин», — деп айтгъан. Къап-къара уллу базыкъ йылан гирип гелген анакъны ичине. Расулуллагь йылангъа, инсан тилинден Расулуллагь сёйлей туруп, йылангъа айтгъан: «Гьей йылан, мени къурдашым, ёлдашым Абубакар асгьабаны аягъындан негер къапдынг?» — деп айтгъан. Йылан инсан тилде сёйлеп айтгъан Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Расулаллагь». Негер айта йылан «Я Расулаллагь» деп? Негер тюгюл эсе, Пайхаммар айтгъан саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ер юзюнде бир инсанда, ер юзюнде гьеч зат ёкъдур, мен пайхаммар экенни билмейген инсандан да, асси инсанлардан, асси жинлерден къайры. Ер юзюнде мен пайхаммар экенни билмейген зат ёкъ», — деп айтгъан. Бары да дюньялар, кёклер, ерлер яратгъан чакъы алам, бары да биле мен Расулуллагь экенни, асси инсанлардан да, асси жинлерден де къайры. Йылан айтгъан: «Я Расулаллагь, Мен алдынгъы пайхаммарланы вакътисинден берли эшитген эдим. Шу анакъгъа сен гележек, ахыр замандагъы пайхаммар гележек шу анакъгъа деп айтып эшитген эдим, я Расулаллагь. Шунчакъы юз йыллар бола мен токътагъаным шунда, анакъны къырыйында, сени гёрмеге гьашыкъ болуп. Абубакар асгьабаны аягъын теберген эдим, сени гёрмеге сююп. Абубакар асгьаба мени гирме къоймай эди. Шо саялы Абубакар асгьабаны аягъындан къапмагъа борчлу болдум деп айтгъан, сени гёрмек учун, я Расулаллагь. Йылан гьашыкъ болгъан Расулуллагьгъа, токътагъан, къаравуллагъан кёп йыллардан берли бир керен гёрмек учун Расулуллагь. О заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам йыланны йиберди деп айта. Абубакар асгьабаны аягъын къапгъан ерине тюкюрюгюн тийдирип юрютдю къолун дей. Шо сагьатына бир зат да болмагъандай, саппа-сав болуп къалды Абубакар асгьабаны аягъы деп айта. Радияллагьу ангьу. Гьали энни, къардашлар, кёп затлар болгъан, кёп ишлер болгъан, оланы гьызарлай туруп, Суракъат ибну Малик деген асгьаба гелген. О тутмагъа сююп, Пайхаммарны тутуп, Абубакар асгьабаны тутуп, къурайышлагъа берсе, баягъы 100 тюе беребиз деп айтгъан къурайышлар. Ким тутуп алып гелсе, не де оьлюп, не де сав кюйде алып гелген гиши Пайхаммарны башын, шогъар 100 тюе деп айтгъан. Суракъат ибну Малик гёрюп, атны гьызларындан, тюени гьызларындан ёлуна тюшюп, буланы артындан тербенген. Гёреген ерге етишген заманда, «Токъта, гьей Суракъат», — деп айтгъан огъар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О токътамай гелген. Гелген заманда аты батылып бара болгъан къайыргъа. Белинден тюпге ерли батылып бара болгъан аты булан бирче Суракъат. О заманда «Къойдум, къойдум, гелмеймен, къояман», — дегенде, «Къутгъар гьали мени», — дегенде, къайтарып аты чыкъгъан. «Гьали чи мен буланы къоймасман», — деп, экинчи керен тербенген. Экинчи керен батылып бара болгъан. Къайтарып «Мен къойдум, къойдум, къайтаман, чыгъар мени», — дегенде, уьчюнчю керен къайтарып, якъланмай, «100 тюе беребиз», — деп айтгъан Маккадагъы къурайышлар. Шу 100 тюеге, малгъа тамакълыкъ этип, уьчюнчю гезикде тербенген заманда, «Эй, Суракъат, — деп айтгъан, — бир гюн гележек, сен Кисра ханны алтынларын башына салгъан тажын гиеген гюн гележек, гьей Суракъат», — деп айтгъан. «Мени къутгъар гьали», — деген. «Бу гезикде сен къайтмасанг, сени топуракъ ютажакъ», — деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо заманда Суракъат, олар гёрмеди Мугьаммадны, Абубакарны деп, къайтгъан къайтарып Маккагъа, буланы да сатмай. Артда къачан эсе Умар асгьаба халифа болгъан заманда, къардашлар, Умар асгьабаны заманында алгъан Кисра ханны, пачасыны къалаларын, ондан тюшген, гелтирген гелимин, бары да чыгъарып алгъан байлыгъын гелтирген заманда Умар асгьаба чакъырып Суракъатны, Суракъат артда ислам динге гелген. Чакъырып йиберип Суракъатны айтгъан: «Гьей Суракъат, эсингде бармы, Расулуллагь айтгъан эди сагъа, Кисра ханны тажын гиежексен башынга деп айтып, гел мунда», — деп айтгъан. Алып барып Суракъатны тажын гийдирген Суракъатны башына Кисра ханны, пачаны тажын. Опуракъларына гийдирип олтуртгъан. «Гьа, олтурдунгму, гёрдюнгмю? Расулуллагь айтгъан зат герти болдуму?» — деп айтгъан. «Болду», — деп айтгъан. «Гьали энни чеч, бу байтулмал, бусурманланы байтулмалы, бары да халкъгъа тенг пайланма тарыкъ зат», — деген. Амма Расулуллагь огъар айтгъан: «Сен гиеген гюн гележек, Суракъат. Кисра ханны тажын салажакъсан башынга бир гюн», — деп айтгъан. Гьали энни Абубакар асгьабаны булан кёп ажайып ишлер болгъан, къардашлар, ёл боюнда бир нечесин эсгерейик. Абубакар асгьабагъа бакъгъан сюювюбюз де камил болсун учун, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу не гёзлер булан къарагъан Расулуллагьгъа, не юрек булан сюйген Расулуллагьны, шолай гёзлер булан биз де къарамагъа, шолай юрек булан биз де сюймеге Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Абубакар асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «Сапар булан биз барып турагъан заманда мен бек сувсап болдум», — деп айтгъан. «Чыдап болмас кими сувсап болдум», — дей. Сувсап болуп турагъан заманда шо аралыкъда бир ерде сакъланагъан мал, сирув сакълайгъан яшны къырыйына гелдик деп айта. «Мен ондан бир чашка сют тиледим», — деп айта. Сютню де савуп, Пайхаммаргъа шо сютню де тавуп, мен Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа биринчилей алып барып бердим шо сютню деп айта. «فشرب النبي صلى الله عليه وسلم حتى أرويته». Абубакар асгьаба айта: «Шо сютден Пайхаммар ичди, — дей, — саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени сувсаплыгъым тайды», — деп айта. Я Аллагь! Нечик гючлю гьашыкълыкъ о юрекде, оьзю бек сюйген адам сютню иче, муну юрегинден сувсаплыкъ тая. Не сюювдюр о, къардашлар. Расулуллагь сувсаплыгъындан сют ичген заманда сени юрегингдеги сувсаплыкъ тая. Къардашлар, Абубакар Сыддыкъ радияллагьу ангьу сапардан юрюп бара турагъан заманда, Абубакар асгьаба Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан юрюп турагъан гиши къырыйында бир алгъа чыгъып юрюй болгъан, алдына чыгъып. Сонг артына чыгъып юрюй болгъан. Бир онг ягъына чыгъып юрюй болгъан. Сол ягъына чыгъып юрюй болгъан. Шулай айлана тура болгъан Абубакар асгьаба, бир алдына чыгъа, бир артына чыгъа. Расулуллагь сорагъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Нечик юрюйсен, Абубакар? Неге булай юрюйсен?» — деп айтгъан. Абубакар асгьаба айтгъан: «Я Расулаллагь, — деп айтгъан, — мен къоркъаман сен саялы», — деп айтгъан. «Мени юрегиме гелген заманда сагъа алдан табалакъ бирев зарал этип къойма боламы экен деп айтып, юрегиме гелгенде алдынга чыгъаман», — деп айтгъан. «Онг ягъынгдан зарал этип къойма боламы экен деп юрегиме гелсе, онг ягъынга чыгъаман», — деп айтгъан. «Сол ягъынгдан зарал болма боламы экен сагъа деп юрегиме гелгенде, сол ягъынгдан юрюймен, сагъа зарал тиймесин деп. Артынгдан гелип къалма боламы экен деп юрегиме гелгенде, артынгдан юрюймен, я Расулаллагь», — деп айтгъан. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. «Сагъа зарал тийгинчеге, шо зарал магъа тийгенни сюемен, сагъа тиймей, я Расулаллагь», — деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сонг да, къардашларым, Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюймеклигинден, бек гьашыкълыгъындан даим де гюе болгъан, сюе болгъан, тарикъат китапларда эсгере, къардашлар. Абубакар асгьабаны алдындан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны бет-гелпети бир заманда да таймай болгъан деп айта. Гьашыкълыгъындан Абубакар асгьабаны Расулуллагьны бет-гелпети Абубакар асгьабаны алдындан таймай эди деп айта болгъан. Оьзюню бир гьажатын этме баргъан заманда да таймай болгъан деп айта. Абубакар асгьаба уялып, бетине абасын яшырып къоя болгъан, шо ерде де гёрюнеген саялы. Шончакъы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, гьали устазлар айта чы, рабита эте деп айтып. Даим Расулуллагьгъа рабита йимик, шо алдындан, гьашыкълыгъындан, Пайхаммарны гёлеткесинден алдындан таймай эди деп эсгере тарикъат китапларда, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакар асгьабаны гьакъындан айтгъан, кёп гелтирген гьадислер бар, сыйлыларын эсгереген. Бир-бир адамлар бар, къардашлар, ахыр заманда олар дагъы да кёп болуп бара тура. Абубакар асгьабагъа налат береген, Умар асгьабагъа налат береген, Осман асгьабагъа налат береген, Али асгьабаны кёкге чюеген, сыйлайгъан, уьч де асгьабагъа налат береген тайпа халкъ бар. Шиитлер деп айта олагъа. Шо саялы, къардашлар, бусурманлар, Пайхаммарны тухум-тайпалары да, Али асгьаба да бир уланына Абубакар деп ат къойгъан болгъан. Али асгьабаны да сыйлайбыз, Али асгьабаны уланларын да сыйлайбыз, яшларын да сыйлайбыз, Пайхаммарны тухум-тайпасын да сыйлайбыз деп де айтып, бу дёрт де асгьабагъа налат берсе, о адам динден чыгъа, къардашлар. О адам Аллагьу Таала бусурманлагъа гёрсетген ёлдан чыгъа, къардашлар. О адам, Аллагь да, Пайхаммар да макътагъан адамгъа налат берген адам нечик уллу талайсыз адам болмагъа герек. Бир-эки гьадислеге тынглагъыз, къардашлар, баракат учун эсгерейим. Амр ибн ал-Ас радияллагьу ангьу айта: «Мен бир гюн айтдым дей: Я Расулаллагь, أي الناس أحب إليك؟ Лап да бек сюеген адамлар сагъа кимлердир?» — деп сорадым дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Аиша». Айшат деп айтды дей. Айшат, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам лап гиччи къатыны. Оьзюню къызлай алгъан лап гиччи къатыны Айшат, Абубакар асгьабаны къызы. Лап да дюньяда кёп сюеген адамынг ким деген заманда Айшат деп айтгъан. Эргишилерден кимдир, я Расулаллагь, деген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Абугьа», — деп айтгъан. Ону атасы деп айтгъан. Атасы кимдир? Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Анас асгьабадан гелген. Бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да, ону булан бирче Абубакар асгьаба да, ону булан бирче Умар да, Усман да, дёртюсю де Ухуд тавгъа багъып гётерилди деп айта. Ухуд тавгъа гётерилген заманда, Ухуд тавну гьакъында Пайхаммар не айтгъанын билесиз чи? Расулуллагь айтгъан: «أحد جبل يحبنا ونحبه». Ухуд тавдур. Оьзю бизин де сюеген, оьзюню биз де сюеген. Ташны гьакъындан айта Пайхаммар. Ташгъа айта: «Ухуд тавдур. Угьуд тав, тав болса да, таш болса да, оьзю олай тавдур, оьзю бизин де сюеген, оьзюню биз де сюеген. Бир гюн Пайхаммар да, асгьабалар да гётерилген заманда Угьуд тавгъа, Угьуд тав гьайбатлыгъындан, уьстюне Пайхаммар эретуруп къалгъан саялы, тав къартыллама башлагъан, Угьуд тав. Аякъ тюбюнден тав къартыллама башлагъан гьайбатлыгъындан деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам аягъын басып Угьуд тавгъа айтды дей: «Усбут, Угьуд, токъта, Угьуд», — деп айтды дей. «Фаиннама алайка набийюн ва сиддикъун ва шагьидани». Сени уьстюнге, эй Угьуд, Пайхаммар да эретургъан, сиддикъ да эретургъан, эки шагьит де эретургъан. Токъта, токъта, Угьуд, деп айтды. Угьуд токътагъан. Сиддикъ асгьабаны сыйлылыгъы тюгюлмю? Расулуллагь айта тура: «Сени уьстюнге Абубакар да, сени уьстюнге Пайхаммар да, сиддикъ да, эки шагьит де». Эки шагьит кимдир? Умар да, Осман да. Булар шагьитлер болуп битмеген, булар сав. Сав вакътисинде Пайхаммар билдирген буланы оьлтюрежеклигин де, булар оьлегенде шагьит даражагъа етишип, шагьитлер болуп оьлежегин Расулуллагь шо ерде муъжизаты булан билдирген. Эки шагьит эретургъан уьстюнге сени деп айтгъан. Сонг да, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Абу Саидин аль-Худриден гелген гьадис бар, Расулуллагь айтгъан: «Ма мин набиййин илла ва лагьу вазирани мин агьлис сама, вазирани», — дей, «мин агьлис самаи ва вазирун мин агьлил ард». Гьар бир пайхаммарны эки вазири бола деп айта. Вазир — кёмекчилери, вазирлери. Бир кёк агьлулардан бола дей вазири. Бир ер агьлулардан, инсанлардан бола дей вазири. «Фа амма вазири мин агьлис сама фа Жибрил ва Микаил. Ва амма вазирайя мин агьлис сама», мени эки де визирим кёк агьлулардан Жабраил малайик де, Микаил малайик де деп айта. «Ва амма вазирайя мин агьлил арди фа Абу Бакрин ва Умар». Равагьу Тирмизи ва гьассанагьу. Амма ер агьлулардан, топуракъ агьлулардан, инсанлардан мени эки де вазиримни айтсакъ, мени вазиримдир Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да деп айтгъан, радияллагьу ангьу. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы да бир гьадисинде айта. Бу гьадисин гелтирген Аби Арва ад-Давси радияллагьу ангьу къала: «Кунту индан-набийи саллаллагьу алайгьи ва саллам, фа акъбала Абу Бакрин ва Умар, фа къала: „Алгьамдулиллагьиллази айядани бикума“». Равагьул Баззар фи муснадигьи. Бир гюн деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче эдим, Пайхаммаргъа багъып юрюп геле тура эди дей Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буланы экисин де гёрген заманда айтды дей: «Алгьамдулиллагь. Алгьамдулиллагь, Аллагьгъа макътавлар болсун, бу эки де адамлар булан Аллагь магъа гюч-къуват берген, мени гючлендирген, магъа кёмекчи этгенге Аллагь бу эки де адамны магъа, Аллагьгъа макътавлар болсун», — деп айтды. Сонг да, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Абу Гьурайратдан гелтирген, имам Бухари, Муслим токъташдыргъан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ман анфакъа завжайни мин шайин, шайан мин шайин минал ашья фи сабилиллагь, дуъия мин залика мин абвабил жанна». Эгер де бир адам эки тюрлю затны Аллагь ёлунда харжласа, шону женнетни къапуларындан чакъырыв гележек дей: «Гьей, Аллагьны къулу, гьаза хайрун, бу нечакъы да яхшыдыр», — деп айтып, ону женнетден тавуш гелип чакъыражакъ ону деп айта. «Фаман кана мин агьлис салати», ким адам намазларын мекенли этип, кёп сюннет намазлар къылагъан адам буса, «дуъия мин бабис салати», намазны къапусундан чакъырылажакъ женнетге деп айта. «Ва ман кана мин агьлил жигьади фа мин бабил жигьад». Эгер де къазават агьлулардан буса, къазават агьлуланы къапусундан табалакъ чакъырылажакъ женнетге деп айта. «Ва ман кана мин агьлис садакъати тудъа мин бабис садакъа». Садагъаланы кёп этеген адам буса, садагъаны къапусундан табалакъ чакъырылажакъ деп айта. «Ва ман кана мин агьлис сиями дуъия мин бабир райян». Оразаны кёп тутагъан адам буса, женнетде Райян деп айтагъан къапулардан табалакъ чакъырылажакъ деп айтгъан. О заманда Абубакар асгьаба айтгъан Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ма ала гьазаллази юдъа мин тилкал абваби мин зарура». Ва къала: «Гьал юдъа мингьа куллугьа агьадун, я Расулаллагь?» Я Расулаллагь, шу къапулардан адам чакъырылажакъ болгъандан сонг, Адамланы арасындан олай адам бармы экен? Шу бары да къапулардан бирче чакъырылып, барысындан да бирче гирер йимик, шолай адам бармы экен, я Расулаллагь, деп сорады дей Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Наам, бар», — деп айтды дей. Шу бары да къапулардан чакъырылагъан адам да болажакъ деп айтгъан. «Ва аржу ан такуна мингьум, я Аба Бакр». Шу бары да женнетни бары да къапуларындан табылып чакъырылагъан адам сен болар деп умут этемен, я Абубакар, деп айтгъан. Шу адам сен болар деп умут этемен деп айтгъан. Сонг да, къардашлар, Абубакар асгьабаны игитлигини гьакъындан айта. Абубакар асгьабагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам женнет булан сююнч бергенини гьакъындан айтылагъан гелген гьадислер бар. Абу Гьурайратдан гелген гьадис, Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ама иннака я Аба Бакрин аввалу ман ядхулул жанната мин уммати». Равагьу Абу Давуд. Сени гьакъынгдан айтсакъ, деп айтгъан бир гюн Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакар асгьабагъа, сени гьакъынгдан айтсакъ, сен болажакъсан биринчи адам мени умметимден женнетге гиреген, деп айтгъан. Биринчи адам мени умметимден женнетге гиреген сен болажакъсан, деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетгинчеге шо межитге гирип-гирип гелеген адамланы, асгьабаланы уьйлеринден табыла гирип къалагъан эшиклери болгъан, межитге гирип къалагъан. Пайхаммар ахырынчы авругъан заманда васият эте туруп айтгъан асгьабалагъа: «Шу межитге гирип къалагъан гьар ким оьзюню эшиклерин барысын да бегитигиз, Абубакар асгьабаны эшигинден къайры», — деп айтгъан. Ону булан ишара этген Абубакар асгьабаны сыйлылыгъына ва дагъы да ишара этген Абубакар асгьаба тийишли экенге Пайхаммардан сонг, оьзюнден сонг халифа болмагъа бусурманлагъа. Узакъда болуп къала турамы экен деп эсиме геле, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, Абубакар асгьаба булан бирче жыйсын, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар: «Ал-маръу маъа ман агьабба». Адам къыямат гюн оьзю сюйгенлер булан бирче болажакъ деп айтды. Иншааллагь. Биз бек сюебиз, Аллагь, я Расулаллагь, сени де сюебиз, асгьабаларынгны да сюебиз. Аллагь насип этсин сени булан да, Абубакар асгьаба, Умар, Усман, барысыны хабарларын дюньяда биз эшитгенде йимик, къыямат гюн оьзлерин де гёрюп, оьзлер булан бирче шулай мажлислерде олтурмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Иншааллагь, къардашлар, биз шу асгьабаланы сюйсек, сюйгенлер булан бирче болажакъ деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге сююнч берген сонг, иншааллагь, Аллагь насип этсин, биз гёрежекбиз шо гюнню, асгьабалар булан бирче шулай мажлислерде олтуруп, барысын да гёреген гюн гележек, иншааллагь. Аллагь насип этсин барыбызгъа да. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу къызы Айшатгъа айтгъан болгъан: «Я къызым», Айшатны уьюнде гёмюлген чи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абубакар асгьаба оьзю, оьзюнден сонг гечинген аврувунда, шо авруп турагъан вакътисинде айтгъан: «Я Айшат, гьар заманда да, даимде де Пайхаммар булан бирче эдим дюньяда. Гьижрада да, сапарда да, гьар заманда да Пайхаммар булан бирче эдим. Гёмюлмеге де Пайхаммарны къырыйына сюежек эдим», — деп айтгъан. Айшат хабарлай, Абубакар гечингенден сонг, биз Пайхаммарны къырыйында къабурда къаздыртып, шо Пайхаммарны башындан бираз тюпге тюшюрюп, артында гёмдюк Абубакар асгьабаны деп айта. Гьали Ибну Асакир эсгерген оьзюню китабында, «Тарих» деген, сонг да башгъалар да эсгерген, имам ар-Рази тафсирин язгъан уллу имам бар, имам ар-Рази деп айтып, оьзюню тафсиринде о да эсгерген. Имам ал-Гьалаби Пайхаммарны сирасын, историясын эсгерген китабында бу да эсгерген. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу васият эте туруп айтгъан: «Мен оьлген заманда мени жуварсыз, гебинлерсиз, онгарарсыз, жаназа намаз да къыларсыз. Барысын да этип битгенден сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёмюлген уьйню эшигини алдына алып барып, мени шиназамны саларсыз. Шиназамны да салып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан ихтияр талап этерсиз, ихтияр сорарсыз. Оьзюню къырыйына магъа гёмюлмеге яраймы деп айтып, ихтияр аларсыз Пайхаммардан», — деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёмюлген уьйню эшиги бегилген эди деп айта. Эшикде де кирит болгъан. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу айтгъан кюйде, Расулуллагьдан изну бармы экен, ёкъму экен деп айтып билмек учун, дей, Абубакар асгьабаны жаназасын, жаназаны къылып, бар затын гьазир этип, гелтирип битген сонг, алып гелип гёмюлме сюеген шо Расулуллагьны гьужрасыны, уьюню эшик алдына гелтирип, жаназаны да салып, асгьабалар айтды бириси: «يا رسول الله، هذا أبو بكر يستأذن». «Гьей, я Расулаллагь, бу Абубакар сенден изну талап эте къырыйынгдан гёмюлмакъгъа», — деп айтып сёйлеген, къабургъа, пайхаммарны къабуруна багъып сёйлеген. Гьали ону гёрген асгьабалар хабарлай, шу китапларда, мен эсгерген китапларда эсгериле. Шо заманда Расулуллагь гёмюлген шо гьужраны кирити ачылып, кирит тюшдю жабаргъа деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны къабурундан шулай тавуш гелди дей: «أدخلوا الحبيب إلى الحبيب فإن الحبيب إلى الحبيب مشتاق». Гийиригиз досун досуну уьстюне, сюйгенни сюйгенни уьстюне гийиригиз. Сюйген адам сюйгенге гьашыкъдыр деген тавуш гелди дей пайхаммарны къабурундан. Сюйген адам оьзю сюйген адамгъа гьашыкъдыр. Гийиригиз деп айтып тавуш гелди деп айта. Шо заманда Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу кёп уллу хайырлар, кёп уллу динге де пайдалар да этип, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламдан сонг асгьабаланы бирлери болгъан, ислам динге чыгъып, муртат болуп къалгъан кёп халкъ болгъан. Динден чыгъагъан халкъ болуп къалгъан, пайхаммар дюньядан гетген сонг, кёп халкъ динден чыкъма башлагъан. Закат береген адамлар, закатны тёлейген адамлар, закат бермейбиз деп къаршы чыкъма башлагъан. Баягъы къаршы чыкъгъан бусурманлар бар, биз пайхаммаргъа берген налог, закатланы биз дагъы бермейбиз. О береген капирлеге салгъан бусурманлар штрафлары болгъан. Оланы да биз тёлемейбиз деп токътагъанлар. Асгьабалар айтгъан: «Не этейик? Пайхаммар дюньядан гетген сонг закат бермейбиз деген халкъгъа дав башлап къояйыкъмы? Я нечик оьлтюрейик оланы?» — деген заманда Абубакар асгьаба айтгъан: «Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны заманында береген бир диргьамны бермеген, бир динарны бермеген адамгъа мен дав этемен», — деп айтгъан. Неге? Закат ислам динни рукнусу. Ислам динни рукнусун инкар этген гишиге мен къоймасман. Неге? О динден чыгъагъан саялы. О заманда асгьабалар англагъан, Абубакар асгьаба динни терен англамакълыгъын, терен англайгъанлыгъын асгьабалар билди деп айта. Бары да рази болуп, мукъур болду дей Абубакар асгьабаны сёзюне. Шо заманда бусурманлар шо закат бермейген муртатланы къаршыдан дав да этген, бирлери къайтарып динге къайтгъан, бирлери къайтмай шолай капир кюйде оьлюп де гетген. Гьасили калам, къардашлар, Абубакар асгьабаны заманында кёп ерлер ислам динге гелген. Мундан сонг ислам дин яйылма башлагъан Умар асгьабаны заманында, радияллагьу ангьу. Амма Умар асгьабаны заманындан эсе Осман асгьабаны вакътисинде бек шарайып кюйде уллу кёп ерлеге, кёп топуракълагъа ислам дин яйылгъан, къардашлар. Осман асгьабаны вакътисинде бизге де, Дербентге, Азербайжангъа, бу якълагъа да чыкъгъан ислам дин. О Осман асгьабаны заманында бу Средний Азия, Узбекистан, о якълагъа да чыкъгъан дин Осман асгьабаны заманында, радияллагьу ангьу. Шолай, къардашларым, къысгъача дагъы бу Абубакар асгьабаны затын хабарламагъа кёп затлар да язылгъан затлар да бар эди. Барын айтып да, айтабыз десек де, заман да кёп гете, бир дарсда болмай, къардашлар. Билигиз, ончакъы да кёп сыйлылыкълары, ончакъы да кёп ону асил къылыкълары, ончакъы да кёп ону Расулуллагьгъа гьашыкъ болгъан хабарлары. Я Аллагь, я Аллагь, Аллагьу Таала бизин шолар булан бирче жыйсын. Аллагь бизин юреклерибизге герти камил болгъан, булагъа бакъгъан сюювлерибизни камиллешдирсин. Булар булан бирче болмагъа, булар булан бирче жыйылмагъа, магьшарда булар булан бирче къабурлардан турмагъа, булар булан бирче женнетлеге гирмеге де Аллагь насип этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.